Wel Ryan, neis gael buddugoliaeth yn rhwng cyntaf Cwpan Cymru. Nes i ddod ar yr ail hanner sy'n ysdi mwynhau fo. Do, mwynhau dod ar. Gwybod, si eich rhan blaen y byn Holyhead yn teimlo fynd yn dda, ond gwybod Iwan yn dweud bod eisiau sticio fo'r tîm. Nath ennill 4 gem ar y trot yn y league, which sydd yn fair enough. Chwbod mae'r ogio, dwi wedi chwarae dda, mae'n sgwarae gols, dwi wedi cysidio llawer. So, ia, mae'n rhaid i fi disgwyl. Mae'n sians rili actually impresio pan dwi'n gallu. Ie, na fo. Wel, mae'n neis yn ysrychar yn ben dan, sy'n do. Ie, oedden ni sôn wrth Iwan mewn sgwad crio mor yma chi da. Dwi'n gwybod bod chdi'n cefnogwr hefyd, dim jyst yn chwarae unig chi, a fys di yn y gema Cwpan Cymru tymor dwytha. Fys di yn y semi-final do. Do. Sa'ch dwi'n cael ei wneud yr un peth, ond ti'n fod yn y tîm, ie? Ia, fysa, mae'r gwpan ma'n agos i'r supporters chi. Mae'n gwpan dda, mae pawb eisiau ryn bach da i mi. So, gobeithio. Rwy'n neud yr un peth o be nath y tîm blwyddyn dwytha. Mae gobeithio mynd step yn bellach. A pwy sa'ch chi'n licio yn yr o'n nesa? Rwy'n. Chwan o'n i gymryd rwy'n. Ar ryn da ni, ar fydd ni chwarae rwy'n. A gen i chance o gyda beth mynnag chi chwarae byd. Ti rhyw 3 mis i fewn i dyrfa yn Gynarfon, da? Sut mae beth yn mynd i chdi? Di, gret. Dych chi'n mae'n eich bod adra. Ia, mae'r ogau i gyd fod yn welcoming, mae'r management team, mae'r cynogwyr i gyd. Ia, mae'n gret yma. A ti setlo lawr yn gres yma da? Do, tad, fatha bod fi yma ers blynyddoedd. Fi fod setlo lawr yn iawn, so fod i'n iawn. A beth yw'r plan am yr wsos wan? Ymarfer? Oes, da ni'n ymarfer nos fawrth, dwi'n fel. Da ni'n gwybod yn iawn eto, so gawn ni wybod gen Iwan erbyn hynna lle. Wedyn Gilsfield gen ni. Gilsfield, ie. Beth ti'n gwybod am Gilsfield? Dim llawar o watchad y tîm chi dros y blynyddoedd. Da ni'n gwybod bod ni'n gyd bod tro'n tîm tough. Tîm awkward i chwarae nebyn. Especially lawr yn fanna chi, so rhaid i'r ogio fod ar un gem eto. Ond mae'r arren da ni ar, dwi'n meddwl, rwy'n gael y job dyn nhw'n fyd. Na fo, gret. Diolch ti fe. Dim problem. Thank you.